Tahun baru di negeri tanpa suara. Karya Helvi Diana Rosa. Tahun baru tersungkur menangis di depan pintu rumahku. Wajahnya memar, dihajar petasan dan prasangka. Tubuhnya limbung, dicekoki berseloki-seloki resolusi basi. Bibirnya pucat, tertutup rapat. Dari matanya yang nyaris buta, berjatuhan kata-kata. Tolong, tolong. Hak asasi manusia, demokrasi, keadilan telah hilang. Diculik dari almanakku. Tapi kata jadi apa tanpa nurani dan suara? Sementara kerang-kerang kekuasaan meluapkan drama-drama tanpa logika. Telah bertahun lalu, kata-kata tak lagi gemuruh. Dia jatuh sakit karena terlalu sering dibantai dan dibungkam. Orang-orang menyeret mayatnya pagi ini bersama kisah-kisah serta puisi yang bergelimpangan dan membusuk di kerongkonganmu.